Dari 30 sekolah tingkat SMA, SMK, SLB sederajat di Kalimantan Selatan, ternyata sekolah di Banjarmasin wan Banjarbaru masuk dalam piloting atau memenuhi syarat dalam pelaksanaan pembelajaran tatap muka nang mulai dilaksanakan sejak 4 Oktober 2021. Tetapi hingga wayah ini baru ada 50 sekolah nang mengajukan rekomendasi persyaratan agar bisa melaksanakan pembelajaran tatap muka. Dari 30 sekolah tingkat SMA, SMK, SLB sederajat di Kalimantan Selatan, ternyata sekolah di Banjarmasin wan Banjarbaru masuk dalam piloting atau memenuhi syarat dalam pelaksanaan pembelajaran tatap muka nang mulai dilaksanakan sejak 4 Oktober 2021. Sementara itu, masih ada 327 sekolah nang masih tersisa mengajukan persyaratan agar bisa melaksanakan pembelajaran tatap muka. Tetapi hingga wayah ini baru ada 50 sekolah nang mengajukan rekomendasi tersebut. Sisanya masih belum siap melaksanakan pembelajaran tatap muka lantaran sarana wan prasarana nang kada tersedia. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan, M. Yusuf Effendi, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Senin 1 November 2021. M. Yusuf Effendi berharap sekolah bisa memanfaatkan kelonggaran persyaratan untuk mengikuti pelaksanaan pembelajaran tatap muka ini, karena bisa memberikan pembelajaran bertemu langsung dengan peserta didik di sekolah. Insya Allah pasti artinya pembelajaran tatap muka protap keduanya bisa dimulai lagi. Nah, kita berharap mudah-mudahan seluruhnya, tetapi fakta dan data menunjukkan baru berapa, 50-an aja artinya. Kemarin 44 ya, ada tambahan ya, kurang lebih 50-an saja yang baru menyampaikan, padahal jumlahnya kan 327. Berarti masih banyak, Pak, lah? Masih banyak kita tunggu. Nah, jadi kalau tidak mengajukan berarti kan tidak siap artinya. Yang 30 satuan pendidikan yang terpilih itu, Pak, emang sudah memenuhi syarat kah semuanya? Itu kemarin dibahas. Nah, memang nang waktu dipimpin oleh PJ Gubernur, artinya siapa yang sudah vaksin gurunya 100% itu yang dipilih. Nah, itu kriterianya kemarin salah satu nang mendasar. Sementara itu, syarat nang harus diperhatikan dalam memberlakukan pembelajaran tatap muka adalah sekolah harus memperketat penerapan protokol kesehatan COVID-19, jumlah peserta didik hanya 50% dari kapasitas maksimal ruangan, peserta maupun pendidik harus mengikuti tes rapid antigen wan sudah melakukan vaksinasi. Sebelum melaksanakan pembelajaran tatap muka harus berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan wan Dinas Pendidikan.